Uossa chamina giò dal cumün, bod l'unic chi'd es amo s-chet. L'alv es per gnir e la feist'es a fin, ed ils ultims jaran bod in let. Ils ultims jaran bod in let. Per mai es Paulin Nuotclà ün artist universal e na be per mai. Ma el til cugnuosch fingià daspö 50 ons bod e n'ha tuot sias plattas, n'ha plungas e bunas regordanzas, schi perche nu dessa far ün film sur dad el, ingio cha Paulin discuorra da sia vita, da pü bod e da uossa. Forsa chi dà da dir eir robas ch'eu nu saveva gnanca mo. Per exaimpel co ch'el es gnü süll'idea da far sia agina musica. L'unica roba che non udivan, uschia d'eira d'eira cul temp radio radio Svizra tudais-cha e là gniva ün pa da tuot, gniva musica populara, länder e uschia. E a mai m'ha adüna fascinà Chitarra e chant, chi d'eira collià natüral american e uschea. E quai m'ha dat ün pa il stumpel d'üna vart da là nan dad imprender a sunar chitarra e d'eira gnü suot in alch maniera üna platta chi aveva fat collià Cla Biert cun chanzuns rumantschas. Per part popularas e per part chanzuns da Men Rauch ch'el veva registrà. Ed era fascinà da questa chitarra e allura stai a questo gnir nan. I d'eira üna jada muntogna da glatsch ed il fraid mar dal nord cun ün grond butatsch. Ün di il vent dal nord tilla zuflet davent dal port. Ella giaiva e giaiva e giaiva e mai nu as fermaiva, il vent illa zoflaiva parablas pel gnifaint. Casü splenduran stailas, la saira tessa tailas, ma il sulai non am il glatsch e splendura sül butatsch. Las auas gnivan chaudas, il glatsch surgniva faudas, il glatsch surgniva sfessas e giaiva d'ün almain. Da dalöntsch cuntrada verda tramettan an be merda e sch'üngün nu maina giüd, sch'ins noud'l inavant vers süd. Quai sarà bod fat oura, uschè es alura eir gnü oura, ils chauds ventins da saira lavuran be planin. Il mais d'uost lavura, il temporal schuschura, settember dit e fat, fa flus cul Goliat. Per minch'istorgia normala se stiran anc pro eir üna morala, il glatsch quel algo in fretta sainza rivir il gnif. Ma l'uman be per exaimpel, quel es ün terzich pü saimpel, quel es ün pover sdratsch dasper üna muntogna da glatsch. A Baraigla sun nat. A Baraigla? Eh? Che co quai? Ma ils genituors stevan là e in la chasa intasum a Baraigla stevan. Ed eu sun nat a chasa. Ai. Ma quist Baraigla, quai es ün lö ün pa special, lain dir uschè. Per mai d'eira quai eu sun stat là fin chi vaiva tschinch tschinch ons, seis ons e ed ün lö chi'd es restà pro mai adüna in memoria. Quel d'eira ün temp fich important. Da là am regorda bleras robas e scha d'eira be uschè pitschen. Ma id es da dir per che nu sapchan da che cha nus discurrin, es quella staziun da Ftan, no? Quella d'eira collià alla staziun da Ftan e meis bap d'eira pro la ferrovia, pro la viafier e tras quai abitaivan no a Braigla. E là d'eira veramaing da ter brajada, no d'eiran in quatter in nossa famiglia, quatter uffants e suotvart d'eira ün chi chi luvuraiva pro üna garascha oura oura a Scuol. E là d'eiran eir tschinch uffants, sì. D'eira ter viv. Punto, c'era un grusi solitari, non era? Na, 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 na. Ed era be special cu cha'l tren passaiva daspera via, vaiva no adüna da zoppar davo a chasa e cu che rivan oura. Mo eu nu sa schi vess l'impreschiun cha nus sian massa massa mulets o massa zuosts o nu sai che. Lura gnivan oura be cu chi gniva aint il tren il postin, quel aveva ün postin amo sül tren e quel portaiva per no caramellas, ch'el laschaiva our da l'automat giò a Scuol. Lura gnivan oura del tuot. Ed inchün zoppevan davo via. Ma causa ch'inchün veva dit vo da da zoppar, perche? Na, no d'eiran na, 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 na. Que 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 d'eira cha no no d'eiran tmüchs. No, no d'eiran tmüchs. Mez sulvadis, voilà. Appunto. Et possa vair in sco chet na d'üna gnü. Las staziuns da sia infanzia sun in seis cas staziuns aint il vair sen dal pled, staziuns da la viafier. Davo Baraigla va in Preda e l'ultim Sameden, gnü ch'el va lura eir a scoula. Là dai in ögl ch'el eira amo auters talents co be il musical. Il prüm chi ha dit alch era no insomma in terza classa il reverenda: «Eh, questo è mo bun quel che ti fas», perché el quintaiva sü sas istorgettas religiusas e lura d'eira da da far disegns lapro e quel haja dat in ögl cha Quai mi regord, ch'el ha dit: «Ma questo è mo bun, quist disegn es mo bun». E quai es important, basta üna frasa uschea, no? Sì, sì, perche sche jeu no da quellas frasas non gnivan, perche quai aint in nos ravuogl d'eira uschea cha quando d'eira güsta robas chi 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 veivan valur, valur d'eira lavur, il lavur manual e uschea, no? Sì, sì. Lavurar vuol dir lavurar corporalmaing. Corporalmaing, schaschinar, prastar. Per furtüna ha'l disegnà inavant. Davo la matura cun grec e latin ha'l fat la scoula d'art a Basilea ed es dvantà magister da disegn. Ma plazza nun ha'l surgnü ingüna e perquai ha'l cumanzà a disegnar comics. Da quels nu daiva amo per rumantsch. Sco pro las chanzuns d'eira eir pro seis comics il rumantsch ün factur important. Durant 15 ons ha'l dissegnà passa milla paginas da comics. Mo fin fin intuorn dal 90 n'haja disegnà, che c'aveva l'incumbenza privata da far quist qui, quists quadernins per la scoula. Quai sun quests qui, chi gnivan oura uschea. Ed era aint in giavineras e lura adüna adüna tschinch ses paginas da da comics disegnats. Ed il il pü lain dir celeber d'eira schon Baldi, o? Mo schon. Ja, cun Baldi cun seis colleg Nickel, lur lur contrahent ün pa, ün ün pa pü vegl, il Jaquan, ün originalun. E lura n'ha bler eir fat tut parablas, tarablas, Nanin da Surin o per exaimpel o tarablas our da las Dolomitas ina fuorma intuorn in comics. Il ils lous ingio cha Baldi va a far ambaschadas sun veramaing cumüns engiadinais, o? Sì, sì, quai basa sün cumüns engiadinais, sülla süllas fuormas da las chasas engiadinaisas. Cha cugnuschaiva o cugnuosch amo adüna fich bain. Ma id es id es ün pa sco üna gnanca il sen nausch, üna caricatura, simplifichà. Sco schi ti sto simplifichar, sche ti voust far comics. Tu nun das esser massa sco ch'eu pensaiva, absolut realistic, quai quai dà alura uschè ün muond da da fantasia. Et possa vair in sco chet na d'üna gnü, no veivan raschuns da sperar e tuot l'avegnir d'eira miss in nos mans. No crajaivan cha tuot stess müdar, no crajaivan cha tuot stess müdar. Ma tü fas üna vita cha tü nun hast mai vuglü, las cifras at stengian il sens. In. Van da't clomar sche tü hast fingià tschernü ed eu nu't poss pü trar davent, ed eu nu't poss pü trar davent. Quai d'eira üna discussiuns enormas, quist chavès lungs. Giò a chasa? Ma a chasa e dapertuot, quai d'eira cioè chi chi chavès lungs gniva guardà sco mez drogà e non sa che. Ma id eira insolit, ho. I nu crevan cha nus eran enorm originals, invece d'eira tuots tuots quella. Ma quella generaziun d'eira La generaziun d'eira uschea. La generaziun es oramai sco quella dal 68, o? Ma na, là sun eu plü tard e quista roba da 68 nun ha veramaing bler realisà. Dal 68 vaiva 17 ons, ma ed era pitschens retrat e chi chi gireva cun quist 68 d'eira pitschens cunter e nu nu realisà lura plü tard, ün pêr ons plü tard, che cha quai d'eira o che chi d'eira ün movimaint chi chi ha lura listess portà alch. Sül mumaint s'haja l'impreschiun chi porta alch o sco chi tü disch in üna chanzun no vain raschuns da sperar. Ei, quai sun gnü plü tard. Chi scriva chi's po chi sia da müdar tuot. E chi s'haja la capacità da müdar tuot e alch roba s'ha schon müdà, chi'd es gnü tuot l'istorgia ün pa plü liberala, na. Già in in la società e politica e tuot. Es po esser plü avert grazia a quel movimaint da quella jada. E eu vegn eir tras 'na granda cità, la spüzza m'vaiva fat gnir mez amalà. I d'eira saira e paca glieud sün via, sper 'na pinta n'haja dit quia: Vegn aint, lain verer. Quaint d'eira chaud sco in ün fuorn, e n'ha guardà intuorn ed intuorn. Schaint illa tschiera nu füss üna foura e nu d'eira ingün ed es gnü dret oura. Pro la prüma sopcha sun a sezzà giò. Davant mai d'eira üna maisa ed intuorn quella che surpraisa. Giaccas verdas ün mantun e sün minchüna ün barlun. Da chavès, blonds, nairs e cotschens. La chaista da musica pro'l chantun faiva üna viera sco ün dragun. Inchün sbraiva alch per inglais e n'ha inclet be duos pleds o trais. Di a teis bap, di a ta mamma, nos amur es enorm gronda, je, je. Tuot in det n'haja tschüf ün stumpel, quella dretta dit uei tü compel. Io da ta lingua es jugoslav, schon in andret be massa brav. E lura ha'l fat ün referat sur da società e pövel bun e constituziun e revoluziun. Mao, Lenin ed amo no trais uras Fidel Castro e davo quatter ha'l cumanzà a sbatter. E n'ha tut meis crom e sun partì amo avant sco cha l'haja finì. In cuorsa oura sül stradun davant las roudas d'ün camiun e n'ha dudi d'ün pulizist ch'es si ün saimpel communist. Daspö qua ün tschert temp es uoss passà e bler es stat dit e bler ha müdà. Per pac as sia cuol clavarun in unifuorma tschüf amo raschun, mai nu'm disturba gnanca zich da nu stair dir grazia ad ingün per esser rich. Da quels revoluzers chi chanta qua cunter nossa società. E quai tanter auter eir gnü consequenzas per tai. Sì, na, quel era logic, cha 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 scugnüts da mias chanzuns nu d'eiran trasoura sün lingia da parti SVP, uschea. E quella avevan no ün ün fantastic directer da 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 o directer, sco s'disch, schef del departamaint da d'educaziun. Dal qual non nu lain dir il nom. No, ma quel sa schon chi. Quel es ün chi ha fat sia carriera politica fin l'ultim bel dispitta simplamaing cun tuots. E na be cun El impediva, el impediva tuot chi chi nu til quadreiva da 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 tschüffer plazzas da lavur. Per mai ha gnü consequenza cha cha nu pudaiva lavurar in Grischun sün meis manster chi aveva imprais sco magister disegn. Nu aveva be ses protestà, ma più stat avuonda. E quai nun es capità be a mai, uschè qua d'eira divers auters, qua d'eira quatter o tschinch cha cugnuosch chi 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 ch'el qua nu vegn in dumonda, qua sch'inchün nu vegn in dumonda. E davo sun rivà Or da quel motiv da tscherchar alch auter per lavurar e veva mas robas che pudeva far grafica, pudeva far quists comics e dat uschè viver da quai. I lura sun rivà in contact culs restauraturs, cumanzà a güdar aint in üna firma chi restauraiva baselgias e lura scu quella jada era alura güst actual chi's cumanzaiva a restaurar darcheu chasas in Engiadina. Lura m'ha il schef da quella firma güst direct remiss in Engiadina a lavurar là. E là sun rivà aint la restauraziun da da chasas engiadinaisas. I n'ha imprais fich bler in quel mumaint, uschè sur da da tradiziun da tradiziun da sgraffiti, decoraziun chi'd es existenta veramaing circa be pro no. Ardez in november 2016. In da quists cumüns vegnan adüna darcheu restoradas chasas veglias engiadinaisas. Qua ha Paulin Nuotclà lavur a sfratg. El es nempe restoratur da fatschadas, specialisà sülla tecnica tipica dal sgrafit. El ha imbellì fingià bleras da quistas chasunas, 30 ons ha'l fat sgrafits vi da bellas e main bellas chasas in tuot il Grischun, impustüt però in Engiadina. Co es qua, Paulin? Tü, tü guardas be. Sun be qua per ver. Ja, ella ha lavurà cun mai fingià trais ons e ha chapì co chi's funcziuna. E uossa fa el preparativs cun nos pitturs insembel e aveva disegnà il plan oravant. Sche che eu dal plan sal el precis ingio che no lain rivar alla fin. E per mai resta qui, in quist cas resta da far ils disegns a man liber. Das fetsch eu uossa. Jorge da Silva, seis partenari es gnü dal Portugal e s'ha acclimatisà fich bain in Engiadina. La firma Nuotclà da Silva ha pel mumaint desch collavuraturs. Jorge e seis lavuraints preparan la fatschada fin al mumaint cha Paulin va sü sülla puntinada e cumainza a far seis sgrafittos. In quista situaziun possa veramaing lavurar sco cun ün rispli sün ün fögl. E quai chi's vezza uossa quia, ingio chi sun sta landervia, es la mota cun sia cucigna. La cucigna es s-chüra, cu ch'ella è bletscha e cu ch'ella vegn sütta e lura alba. Davo vegn quista situaziun quia chi dess lura sgrattar quai chi nu tocca pro la figüra. Quellas quellas parts tanteraint. Uschea. E lura daja uossa üna flur landeroura. Ma quist d'eira uossa üna üna creppa da dragun. Hai. E quella fossa fat cosa cha cul sgrafici d'eira avant suot aint d'eira eir fat cun fluors e Draguns. E draguns. Quests sun motivs chi chi ha dat eir pü bod fingià sün chasas engiadinaisas. Ei, quist quia es ün motiv chi'd es impustüt üna persuna sco quai esa stat tanter 1700 e 1725 30 haja dat inchün chi ha fat enorm bleras chasas cun quist program da decoraziun. Eu n'ha dus o trais jà restorà da quellas ouvras da quel là e pudess esser cha quai d'eira il falegnam d'arte Antoni Zanett, perche cha sün tscherta mobiglia cun intarsias esa sü precis il listess, perche quai nun es documentà. Eu cugnuosch il man, eu cugnuosch il stil, perche quella glieud pü bod, quels nu scrivevan sü lur nom. Quai che tü fast però. Mo quai lönch nun haja fat. E lura N'haja vis co chi'd eira alch finì, cha tuottenina als gessins scrivevan sü lur nom e alura n'haja pensà, ma bain, alura scriva sü eir meis. Ma che n'ha da far il dissegn. I dà plungas da chasas chi portan la nouda da Paulin Nuotclà. Quai na sun però be chasas veglias in tschets cumünins in Engiadina Bassa. Il boom da fabrica in Engiadin'Auta, per exaimpel a Schlarigna, es stat eir per el chi savaiva far sü sgrafits eir sün chasas nouvas, dürant ons vaira lucrativ. Ma sche tü nu vessast fat sü nüglia, schi füssa blocs. Co chi sun eir. E per mai d'eira ün job, per mai d'eira per part existenza, ma sche nu vess gnü quell'existenza, vess gnü ün'autra, nu vess gnü problems. Perche crei che nun è mal chi s'haja fat alch. Ma n'has mai gnü nauscha conscienza cha questa è veramaing be speculaziun cun terrain e cun. Perche n'haja d'avair nauscha conscienza, eh, nun ha gnü l'idea da construir tuot quistas robas. Quais quellas füssen gnüdas fattas cun o sainza mai. Eu n'aveva provà da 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 Imbellir? Imbellir o quietar tuot l'istorgia tant inavant sco chi m'es pussibel. N'has l'impreschiun cha ils temps grass dimena cur chi han fat sü tuot quistas chasas sian passats? Uossa schon, e qua nu gnaran eir na mai pü. E quai vaivan già dit in i han fat massa bler aint in massa cuort mumaint. La tschiera vain müt our dal verd da la val e zuogl il tschêl blau sco ün padiv. La vista süllas muntognas our da quista perspectiva cugnuoscha Paulin fingià da pitschen insü. La vista davent dal prümaran Pravadler sü sur Ftan seis cumün patria. Uossa ch'el ha cumpli 65 ha'l eir il plan da verer inavant e's dedichar da scheniar ün pa dapü a quai ch'el leva adüna far, il pittur artist. Cumanzà aveva el fingià bod a dissegnar davo la natüra, suvent güsta qua sün prümaran. Uossa n'haja tut our in bloc. Ina dicen eu guardà sü pel Piz Bisoc e sü pel Piz col nom quel d'immez, sa gnanca pü. Perché? Il camingier, eu nu sa, ma tschel es il Plafna dadoura. E quels in pass haja bod our dadoura, che ce n'ha fat uschè bler plü bod. E quai es per mai es quai repaus o simplamaing flot da far. Perche cha tü nu vegns mai da far giò la natüra precis uschè scu ch'el es, quai nu quai nu va. Ma in in lavurand vezzast che che tü pudessast metter pro e cun che cun che urdegns che tü lavuras uschea. E quai n'hai uossa fat in quist mumaint. Prüm n'hai disegnà fin e uossa n'hai tut ün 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 urdegn ün pa pü pü massiv. Ma id es bun. I va eir uschea. Musica, comic, sgrafit, pittura, Paulin Nuotclà es stat ün pionier, ün artist universal apunta, chi restarà üna persuna importanta per noi Rumantschs eir in avegnir. E uossa, che fain hoz? Eu sun cuntaint. Eu crei ch'eu n'ha fat Davo intant ch'el vaiva amo daplü energia sco uossa e n'ha realisà quai ch'el leva. La vita nun es amo fin. Sa chi chi vegn amo uschea. E na uossa binaris pü exacts sco quai chi vaiva üna jada.